kopal haya hiba, tir rok bo tau waisa si, si nangliya, ma wnglang ta. Mwtai rokno khunu sai khe si horo thwi ma naisinai khe. He ama, ano phano tini imang rogo thaisa khe saphaijak sidi. Khe ang khana dom khe roi tokna sibani. Thwi phas ma naisinai kha imang rok tama rok nudi nukjajano. Tai di thuk khe si imang bo kolok nukgo. Thwi si ma naisina. One eternity later. Mi ang ba mi aphuru mwtai khunu sai thumani de imang ba kaham phunukjakla. Tuma daba 1 muti 6. Khe se 16 no tok nasidi hinba sajaklang bo. Ati bachawi mami rok sungchawi twi rok dukugwi satrai rok sogwi si tini tirma togwi gra sina. De ma jano imang kaham nukma ba. A few moments later. Tangle twi rok dukuk paile hamba satrai rok sogwi si khunugwi si tir tokni ma thang sina. Satrai tini phano ama rok baba rok. Ano maya nangwi doya nangbai jasidi. Uko koisa de phai be ko tumo ang le ang de swkang na ol de wngna khe phaimani. O kuphuti. Kuphuti. Uko koi de phai be ko. Nilo ang si jatra wng si bile. Baki first to are phai bai la. Le. Sujaba kwrwi kwrwi wngbai ta baki khe tini just pa tong yo. Hai. Baki khe tong na. Oh, kaki. Kumarok imang nukbo. Imang rok ba hai nuklang ka kwbangma no jate por no. Ang le imang rok nukliya, tamano tong na se siliya. Ani phai beliya sidi. Imang, imang no dolo dolo ma salai sini khe kaki. Ang ba imang ba. Hai rok khe sino bile. Ma sana de saya de side. Hai nukmani de wng kha. Ano toma rok khe imang nuk pha. Ni de si kampor sma kholang le imang no. Ya, aku sini. Sma, aku sini. Teisa pasti, iya, kan, teisa. Ang le buini imang rok no si kisa ma khwnawi si last o si ma tok sinai hima. Jira hawa sini tok sini ala panya si kabo ro si ma khol ma bo khri o. Jira 40 so. Ha tongo bo bo hama le. Ma le basi o rong ma bo. Ke kuphuti ongko le tamo lamo bo. 7 by 8 lamo ble ano ongko ba. Kini na ke ongko lamo phro ke thaisa rok di ka. Kak phuru ba kak phaiwi, seven rok phai phuru ba phaiwi, ko bolo ta jephru bai phano. House ending ma bere nai hingka. House ending ma bere nai hingka, ma hai ba, apa thaisa le phaiwi kagwi. Tamo nanai ba. Ang o tei okhini phaibai gra thung borok, ulo borok no kisa khama gra no tama bo, borok sapai bai nai kho. Borok ano jatra jano jira house ending saro jira ano lo. Bai bai nai le an iman. Jira house ending kaisa de ho. Jira ending rodi 10 10 khe. 10 10 de. Jira 40 bo rodi 20 20 khe. Jira sar. Jira 40. Bos ma phaini ha ka ko. Asa ngi to thai na na. Bos ho. Bwswk ba 10 taka, 10 taka. 20 taka khe rosti ke bon ba bo thai thai ni ba. Ma phaile ha ka sari khe ma jak sa ka zero double zero phaile. Na, na, ang bo zero le common hajak tongo. Aro bo dol ja, aro dol ja hasani ha. Zero le common hajak tongo tini. Mulo yong bwrwi sok phai ha. Tamarok imang nuk bai bo. Hai, zero baksa tongnai ba, tongnai. Ala kok soro ya ha. Ale se silia bile. Tamarok no nasinai tang pa. Je janda imang nuk bai tok bai ka. Hai, hawo je ning berai sima nasinai ka. Zero no khopoi na bai di. Ala no. Hai na bai di, tama imang. Hingke 02, 02 rodi. 02. 02 kaisa nang sima. 07 bo rodi ko. Swkang tama khe imang nuk sagra le kaki. Ang imang rok se nukliya. Waisa pha nung le imang rok sama ya no nuk. Waisa usule sama o. Tamo tini khe nuk se nukliya. Imang rok ta khok bai de hai sa bai de. Haka joto malai. No si nukliya. 0220 le teliya. 0220 boni man de na siya ni. 02 ni man na na. Kati kasle wani. Boni man pai suroi rosri. Bisi khe nana man le. 10 10 khe roi nai le. Tei toma na phi ma sa si de, kati kasle ma si de. Olpia de na phi na khe. Aro nuk bo. Sikang borok sma khol ble pukhri o khe. Kang bono de na boni. Zero house ni rok khoboi na kho ang ba. Ani zero rok le kisa le kubur da tong na. Ama zero house ending. 02 ro. Zero ama rok phai ma ya khanai ko. 02 ni man ro. Zero house ending sa rok phigra sidi. Bono bo 10 10 the no. Rang le nogor na ble. Ang ma ma toi misi. Ronai ka. Bisik ba zero house ending le. 10 khe rok phijri bono bo. O soba hinba nangya de. Tok tong bo ma ma bo nangya. Hai no ma khele. Hai ya. Se nam ble. Nokar hos kosmo. Tei kisa, tei kisa de na phiwani. Hai 55 rok phisidi. Aswk na. Uklok bwkhang kaslo bwkhang. Aswk khe rosidi. Bono bo 10 10 ka. 10 khe mansi na sinai tini. Thung bele berela hamale mana hena bele tini le. Mana hena ka se kabang nai ba. Mana ma thung ham. Mana da khe se ha probo. Mana da se tini le. Bo aswk kwbangma namani. Haile mana hindi kha kai ma tong. Ni kha phaio ang sima. Tma imang rok nukbai kha ba tini le. Hai, tong pai la ha. Na bai ha ka. Hai, si nuk ha imang rok. Sama ble na bai la ha. Suba suba no na bai kha ba. Hai, si hi zero nuk baksa si ka bo ma khol bai phe. Baksa da ba ma nuk bai phe. Baksa gari o da ba nuk bai phe rok. Hai, na na lai la ha. Hani bang jani ja imang nuk mano si na bai di. Hi homa le u bo phai o, bo no na o, bo phai o. Acha, ale bang sok pai le ha. Hai bang sok pai le si, olong ga nije nuk ma sa man liya khe pai ha ta. Hai khe ma ale ka karjak no. Ta hai je no ko sai na lang kha. Rong ma sing pai le ha. Ge tak ta no le ro bai ba. Zero house ni rok na bai, 02 ni ma rok na bai le ha. Yong ni no toma rok na nai bo. Ek ni sing ni ra nor bai jora no ro di. Ai na thung sina sina. Thung na sina. Nori kang le ma nai ha. As bang nai le. Hai tong. Ke ba ma na si. Ke ba yong bwrwi ni ma ya si yong liang ni ham le tini ba. Ma nai ha ko ha. Ma ya ma sin si bo han ma tang kha na sina. Ni ra nor bai jora sina sina. Thung sina sina pin ke ba ni ya do. Ma nai ha ble. Ma nai ha ko. Ni wa sa ko hai. Dom. Ka karjak liya ba ma nai ha ka. Probu. Hai, bo chanai. Hingkhe, oi, chakla bwsa, nini tma khe imang nuk ba? Ama bai baba no salak ma nuk le. Omo de school khe le. All pair phai. All pair. Khe le all pair na sidi. Tma nung dog ni hindi phai tma. Tamo tma nung phai ba? Ama bai baba no salak ma nuk ma no all pair ma nuk phai. 10 taka ni all pair. Ni. Imang no ropi sidi, Olpia. Nwng bahai rang tongma sigi se tana sidi ka. Hai joto no sidi phre sibo. Dom dom khe tubule tog rang bule. Ano ai sapai bo thak silo phaila ha. Tei ke no silo. Ang bo nang khe baro nai na ble. Nai ani man na ha. Nang khe rona hi ba hai nang ya pro hing khe le. Ang sarwi rok phai, ang sarwi rok phai ya. Sarwi le je khe ma ro bai ni ang se phai. Ei ma ro no. Baki mang khe bo wngya. Ang tang nang ya bo khe sarwi khe tong phai ne. Jodi hinkhe kuphuti ano bo omono roi rwsidi. 16. 16. Omono soitan ma boi je tangwi pai se bo nini phejak rimani na bo. Hai bang nai bo bui nini ani khe de khwnai de sano hi khwnai ma tonggra ko. Bui joto bo bai pai se tong. Na di ko nwng bo na nai khe ano. Tak joto no. Rwkphre nai khe rwkphre bai di. Tak joto no nai pai nai ha. Na ja kiri tongmani no naliya. Sare chawani rwkphre nai. Na ja le kiri bo hini no tam. Number bang thai sible rwkphre nai bai le. Khe. U 16 no 100 ni rodi. 100 ni le. Kainwi nai ne. Ehe, 16 no kaisa. Hingke omono 50 khe rwdi, 100 tino. Hingke o 16 ni mano, omo khe roi rw phisidi. 20 20 khe. 16 ni ma. 20 20. Ma kaha nukjago, bo khe roha koi, buino bwsaliya serai khe tok ma ba. Tama le daba ma nungo, hingke ba. Na la ha ko. O. Daba 1, muti 6 rok khe pade phaino hin namani se mami ima rok nuk twrwng yo a. Hai nama se banogo. Phainai ka aro je. Daba ang nuk khe ta 1, 1 ma se ang phaijago hwnkhe ba. Ang waisa rok le daba nuk khe 1 phaijago. Thik bai phaikhe buma ha. Ang le ani ongor bai stop rw sinai tong. Kojo thai phano hai house ending kaisa berai jak sinai. 7 by 8 sila mungma ba 7 house ending. 10 taka. 7 house ending. 8 house ending. Nwng la aswk nala ha, tei naliya. Dudi khe kubuti ani bwswk wngkha bo, naigira di. Ole oro 100, oro 50, oro 80 taka. E Narayon, nwng ani oro, ani oro sari khati phai pija do. Ang kuba si na tau na sina. Phai na tai pai ha. Ole. Kubuti result de phai na lang nai si de, ta le kok tong khana. Ole phai na to han kok tong bai ha. Tama phaijanai khe siya do. Ko, ma lai ja de, ma lai lai gra na. Tama phai. Alo wanai si tong. Alo wanai si tong ha. Tama phai ha si de kwbangma dom. Khe de mano ro ro mane ang. Ole ti result phai hanai bisi. Zero house songkhe ba ang ba man ma hana le. Ang le tongo house ending najak bangwi. Zero na. Ih, ga ale mali ya ko. Zero house ga ale mali yo. Ang le 40 taka rok kana ni ble ang le. House ending bere da ba. Tongma dala. Le 10 taka le ma hale. Ale 40 taka rok se ka hano. House ending bere da ba zero guna. Ani ba buthai buthai. O house ending se bere da hani de. Double zero se phai ha. Double zero. Double zero e. Double zero phai pai ha. Double zero sa de tong tongo. Tongo hi double, ai double zero. Haliyo. Kaki ba hai oro bo 10, oro bo 10, oro bo, oro khe, ha, oro khe 20 haliyo, nwng ba 40 taka se ma ha bole, buino ri phre bo. Kaki. Tini rang mana phainai ang bo hi yong trok no basi tono rang rw bata ble. Hakhe kwbangma nang pai bini ha ba ani oro bo ang bo nini oro agini suro thai kwbangma tong kho. Agini ma thani bo mana phaisinai. No tong sari kaki ako ang sarwi rang se phano 2000 se phano ang bo rw bata. Ano 500 sari charwi rw mana ya de ba? Mana yong bre o ta kaki ni oro bo. Ang sari rw. Ang jeni pati sak sele ma nagra nai ha. Ni rw phani yong bre. Ma thang lagi ras nai ne. Tong ban hamba. Seke na le koi do koi ya. Ma ja lai tong ma ba, ma ja ya ma ba.